Былатыан Ойуунскай 125 үбүлүөйдээх сылын иитинэн вице-президент Дмитрий Глушко бүгүн Таатта улуугар үлэлээтэ. Улуус олохтоохторо саҥа тутуу үксүүрүн туруорустулар. Икки өрүт сибээһэ бөҕөргүүр. Дойду хотугу киин куората Саха сирин кытта араас хайысхаҕа кэскиллээх проектар олохтуоҕа. Санкт-Петербург бөлөҕө республикаҕа урбаан уонна доруобуйа харыстабылын эйгэтин кытта билистэ. Хаҥаластааҕы сатабыл хаһаайыстыба Калмыкияттан кэлбит эт боруода сүөһүтүн кыстыкка бэлэмниир. Хаарбах туруктаах тэрилтэлэр дьиэлэрин саҥардыы кыһалҕатын боппуруоһа бүгүн вице-президени кытта көрсүһүүгэ турда. Дмитрий Глушко салайааччылаах рабочай бөлөх Таатта улууһугар тахсан үлэлээтэ. Көрсүһүү бөдөҥ общественнай деятель, суруйааччы Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 120 үбүлүөйдээх сылын тэрээһиннэригэр туһуланна. Салгыы Жанна Бурмистрова репортаһыгар. Вице-президент Дмитрий Глушко уонна тутаах министиэристибэлэр үлэһиттэрэ күн торумунан биир бастакынан Мойуонаҕа, уруккута аэропорт тиэргэнигэр тутулла турар элбэх функциялаах киин дьиэтигэр сырыттылар. Салгыы бөлөх сэргэстэһэ турар ыарыһахтар сытан эмтэнэр балыыһаларыгар киирэн, тэрилтэ салалтатын эмчиттэрин көрсөн санааларын, кыһалҕаларын иһиттилэр. Поликлиникабыт тутуутугар холобура биһиги именно эти Нам балыыһатын курдук таас 200 сменаҕа посещение буолар гына холобура туруорсааччыбыт улахан балыыһаны. Дмитрий Евгеньевич салгыы олохтоох Таатта хаһыат коллектива бу күҥҥэ үлэлии олорор условиятын билистэ. Хаһыаты таһынан кинигэни эмиэ ботуччу бэйэтэ бэчээттии олорор редакция кыараҕас дьиэҕэ бу курдук үгүөрү үлэни кыайарын илэ хараҕынан көрдө. Саҥа тутуллуохтаах дьиэбит икки этээстээх буолуохтаах таас варианынан 12 да сүүрбэ түөттээх. Ону аҥар өттүгэр НВК буолуохтаах, биир өттүгэр буоллаҕына Таатта хаһыат редакцията. Бөлөх Былатын Ойуунускайга ытыктабыл уонна сүгүрүйүү бэлиэтигэр соторутааҕыта эрэ дьэндэйбит Мэҥэ өйдөбүнньүккэ тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурда. Оттон тута баһылыктар, улуус тэрилтэлэрин салайааччылара кыттыылаах сүбэ мунньах буолла. Манна биир бастакынан үбүлүөйдээх сылга былааннаммыт үлэ туолуутун туох өссө ситэ илигин ырытыстылар уонна ханнык тэрээһин күүтүллэрин кэпсэттилэр. Кроме того, мы планируем в декабре месяце провести итоговое заседание Организационного комитета как торжественное мероприятие, в том числе здесь, в Итыкёле. Ну а сегодня на оргкомитете мы обсудим то, что нам удалось сделать, и то, что необходимо в ближайшие годы делать дальше по развитию непосредственно Татинского улуса, ну и, конечно же, его родного села. Түмүккэ бүтүн улуус уонна Саха сирин бу дьоһун кэрэ бэлиэ кэмин үрдүк үөрүүтүн өрөйөн-чөрөйөн күргүөмүнэн оргуйар үлэлээх, үрдүк ситиһиилээх бэлиэтиэҕиҥ диэн ыҥырдылар. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга Санкт-Петербург күннэрэ салҕаналлар. Киин куорат дьылабыай эргимтэтэ республика бастыҥ тэрилтэлэрин кэрийдэ. Урбаан эйгэтин сүүрбэ киһилээх делегациятыгар Петербургтааҕы атыы-эргиэн промышленнай палаататын, урбаанньыттар уонна промышленниктар ассоциацияларын бырабылыанньатын чилиэттэрэ, алмааһы атыылыыр итиэннэ тутууга сыһыаннаах Интехстрой тэрилтэлэри, Якутскэнерго хампаанньаны уонна Якутия технопарканы көрдүлэр. Бөлөҕү салайан илдьэ сылдьар Санкт-Петербург промышленнай политикаҕа уонна Инновацияҕа кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Инна Шалыта Саха сирин урбаанын үгүс хайысхатыгар барыстаах кыттыгас үлэни ыытыахха сөбүн бэлиэтээтэ. Тутуу араас матырыйаалын оҥорон таһаарар Интехстрой тэрилтэ рулоннаах ыстаалы Санкт-Петербургтан атыылаһар. Онон бу хампаанньа атыы-эргиэн өттүгэр улахан куораты кытта сомоҕо сыһыана үтүө холобур буоларын ыйда. Салгыы бизнес эйгэтин дьоно Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арктикатааҕы инновационнай киинигэр сырыттылар. Бу курдук икки куорат доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр эмиэ сибээс олохтонор. Иккис нүөмэрдээх республикатааҕы экстреннай медицина киинин быраастара Санкт-Петербурга үлэлиир биир идэлээхтэрин кытта көрүстүлэр. Хотугулуу-Арҕааҥҥы медицинскэй университет доцена Наталья Артюшенко уонна психиатрия кафедратын ассистена Галина Полякова, итиэннэ Санкт-Петербург университетын доцена Кирилл Супрун бүгүн туһааннаах балыыһаҕа сырыттылар. Көрсүүгэ Санкт-Петербург быраастара стоматология, неврология, ону тэҥэ Хирургия салааларыгар эмтээһин саҥа ньыматын билиһиннэрдилэр, ыарыһахтары кытта көрсөн, салгыы эмтээһиҥҥэ быһаччы сүбэ-ньыманы биэрдилэр. Хаҥалас улууһугар Калмыкияттан 200 ынаҕы аҕаллылар. Росагролизинг нөҥүө кэлбит сүөһү сатабыл хаһаайыстыбаҕа иитиллиэҕэ. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ бу кэлии боруода үгүс хаачыстыбатынан саха ынаҕыгар майгынныырын итиэннэ тымныы климаты тулуйумтуо буоларын ыйаллар. Калмыкия тыһаҕастарын улуустааҕы устар бөлөхпүт сыаналаата. Ыраах тыһыынча көстөөх дойдуттан грузовой массыынанан айаннаан кэлбит ынахтар маҥнай утаа туруктара соччото суох этэ. Билигин сынньанан, үчүгэйдик аһаан бэттэх кэллилэр диэн хаһаайыстыба үлэһиттэрэ этэллэр. Билигин ол Калмыкияттан зоотехник кэлсибитэ. Уонна бу бэйэбит учуонайдарбыт үлэлэһиэхтээхтэр. Уонна то биһи страховка биир хотон тутабыт. Онно ол онно утепленный хотон. Онтукабытыгар оттон ол түүнүн онно хонуохтаахтар, күнүһүн таһырдьа аһыахтаахтар. Калмыцкай боруода ордук этин хаачыстыбатынан аатырар. Кини мрамор эттээх, ол эбэтэр сыата этин быыһыгар мрамор курдук ойуулаах буолар. Үүтэ аҕыйах эрээри олус иримтиэлээх, ньирэйдэр түргэнник улааталлар эбит. Улааллах улахантар үһү атыыр оҕустар. Саха ынахтартан улахан буолаллар да? А улахантар бу балтараалаахтара бу уже баччалар дии. Биһиэннэр иккилээхтэр им хорохторун. Балар өссө үчүгдик эмис тот бээлэрин дойдулары ыһырыттахтар өссө улахан буолуо этилэр. Калмыкия боруодата саха ынаҕар майгынныыр, түүтүн быһыгар ньуолах түүлээх, ол иһин Саха сирин тымныытын тулуйумтуо. Ынахтар Тойон Арыыга баар хотоҥҥо кыстыахтаахтар, билигин онно ситэри үлэтэ ыытыллар. Бу бырайыак сатанан Калмыкия ынахтара биһиги сирбитигэр-уоппутугар үчүгэйдик үөрэннэхтэринэ, олохтоох дьону хаачыстыбалаах этинэн хааччыйыы тупсуо. Саргылана Ильина, Виолетта Засимова, Влад Свинобоев. Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Чэгиэн нэһилиэнньэ балыыһа ситиһиитэ. Быйыл Балыктаах учаастактааҕы балыыһата үйэ аҥара усталаах үлэтин бэлиэтиир. Үс нэһилиэк олохтооҕун идэлэригэр ураты бэриниилээх, үрдүк таһымнаах быраастар эмтииллэр. Онон манна кэнники кэмҥэ нэһилиэнньэ уопсай туруга тупсубута бэлиэтэнэр. Доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ биоһун сыллаах үбүлүөйүгэр биһиги корреспондеммыт Зоя Герасимова сырытта. Балыктаахха аан бастакы балыыһа 1963 сыллаахха аһыллан чугастааҕы сытар бөһүөлэктэр олохтоохторугар оччотооҕу кэмҥэ биллэр сэргэхсийиини таһааран, бөһүөлэк инники сайдыытыгар төһүү буолбута. Үгүс ыарыһаҕы эмтээн-томтоон биэһэн сыл устата бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээхтик, үрүҥ халааттаах аанньаллар үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Уруккута 15 куойкалаах ыарыһахтары сытыаран эмтиир учаастактааҕы балыыһа эбит буоллаҕына, билигин уопсай практика бырааһын офиһа диэн ааттанан, Сэттэ үлэһиттээх дьоҕус тэрилтэ дойду Матта уонна Балыктаах олохтоохторун көрөр. 2010 сыллаахха коллектив саҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир балыыһаны үлэҕэ киллэрбитэ. Балыктаах балыыһатыгар бастакы медицинскэй сиэстэрэнэн үлэлээбит билигин Майаҕа олорор Зинаида Холмогорова оччотооҕу кэми күн бүгүҥҥү курдук саныыр. Бу биэһэн сыл буолан баран дьэ кэлэн турабын. Онно да биһи эдэр этибит, үлэни-хамнаһы да кыайар этибит, үрдээх активнайдык үлэлэһэн-хамсаһан кэлбиппит. Балыктаах балыыһатын кылаабынай бырааһынан 1986 сылтан күн бүгүнүгэр диэри Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үрдүкү категориялаах быраас Александр Семенов илиитин араарбакка дьон туһа диэн үлэлиир. Олохтоохтор бэлинэллэринэн Александр Георгиевич туруорбут диагноһа сыыстарбатын, опыттаах быраас илиитэ сымнаҕаһын бу күн үгүстэр бэлиэтээтилэр. Күндү коллегаларбын, бииргэ үлэлээбит табаарыстарбын, үлэ ветераннарын, нэһилиэк олохтоохторун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Үөрүүлээх күн балыыһа бэтэрээннэригэр үлэлии сылдьар эмп үлэһиттэригэр бочуот грамоталарын, наҕараадалары туттардылар. Дьон доруобуйатын туһугар түүннэри-күннэри тымныыны-куйааһы аахсыбакка үлэлиир үрүҥ халааттаах аанньалларга махтал тыллары эттилэр. Зоя Герасимова, Василий Руфов, Иннокентий Максимов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ 34-үс айар сезонун саҕалыыр. Айымньылаах үлэни салгыыр саҥа кэрчиккэ сонун бырайыактар, интэриэһинэй тэрээһиннэр былааннаннылар. Сиһилии бу туһунан бүгүҥҥү пресс-конференцияҕа билиһиннэрдилэр. Суруналыыстары кытта көрсүһүүгэ иһитиннэрбиттэринэн, сэтинньи үһүс күнүттэн 25-ис күнүгэр диэри бииртэн биир сонун тэрээһиннэр буолаллар. Ол иһигэр үһүс чыһылаҕа регионнар икки ардыларынааҕы быыстапка, научно-практическай конференция ыытыллыаҕа. Оттон сэтинньи төрдүс күнүгэр Бары бииргэ диэн интернациональнай бырайыагынан саҥа сезон аһыллыаҕа. Улахан кэнсиэргэ национальнай культурнай холбоһуктар талааннаах дьоно, саха эстрадатын ырыаһыттара кыттыыны ылыахтара. Маны таһынан оҕолорго аналлаах музыкальнай дьүһүйүүлэри көрдөрүөхтэрэ, төгүрүк остуоллары тэрийиэхтэрэ, уһун суохтаах кыргыттарга күрэх буолуоҕа. Доруобуйатынан хааччахтаах дьон дьарыктаах үлэлээх буолуулара болҕомто киинигэр турар. Ол курдук бүгүн Дьокуускайга инбэлииттэргэ туһаайыллыбыт быыстапка-дьаарбаҥка ыытылынна. Коллегам Екатерина Аммосова тэрээһиҥҥэ сылдьан, уран тарбахтаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьону кытта көрүстэ, кинилэр дьарыктаах буолууларыгар туох үлэ барарын ырытта. Ыалдьабын кыайбаппын диэбэккэ Николай Бурнашов түөрт сыллааҕыта мастарыскыай тэринэн күннэтэ үлэттэн илиитин араарбат. Аҥаардас бу сылга субу маннык 305 хомуллар олоппоһу, ону тэҥэ хас да остуолу тупсаҕайдык оҥорон атыылаабыт. Оттон сайын саҕаланна да, аны терраса уонна беседка оҥорор түбүгэр түһэр. Саҥа олоҕу кытта хайаан да үлэлээтэххинэ, эристэххинэ эрэ кэпсэтэҕин быһыылаах. Сиэннэрбэр көмө буолабын. Биэс сиэннээхпин. Оттон Таатта олохтооҕо Софрон Оросин уран дьоҕурун өссө ыччакка иҥэрэр дьулуурдаах. Хас да сылтан бэттэх Алаһа студияҕа элбэх оҕону дьарыктаан, сахалыы төрүт иһити-хомуоһу оҥорорго үөрэтэр. Сахалыы былыргы технологиянан наар оҥоро сатыыбыт. Кытахпыт, бу тураннар барыта илиинэн хааллан оҥоһуллубуттара. Онон таһынан музыкальнай инструменнар эҥин. Эмиэ оҥоробут заказ. Инбэлииттэргэ аналлаах маннык дьаарбаҥканы дьарыктаах буолуу киинэ сылын ахсын тэрийэр. Бу сырыыга Санкт-Петербург куораттан кыттыыны ылбыттара болҕомтону тарта. Киэҥ көрүүгэ Кедр, Русская береста мастарыскыайга дьарыктанар дьон оҥоһуктара тардылынна. Важным вопросом занятости инвалидов является, конечно, его востребованность на рынке труда, а это предполагает постоянное обучение и повышение квалификации инвалида. Без этого никак. Поэтому, наверное, то, какие профессии и специальности востребованы на рынке труда того или иного субъекта, нужно готовить инвалидов к этим профессиям. Биллэн туран, доруобуйаттан хааччахтаах киһи дьарыктаах үлэлээх буолуута социальнай политика тутаах хайысхата. Ол быһыытынан республикаҕа анал сокуон ылыллан, инбэлииттэри үлэҕэ ылыыга квота быһыллан турар. Ол эбэтэр сүүстэн тахса киһилээх коллективтан икки бырыһыана доруобуйатынан хааччахтаах киһи буолуохтаах. Квотанан 29 киһини үлэлэтэ сылдьабыт. Онуттан тыа хаһаайыстыбатыгар биһиэхэ Амма совхозка сэттэ инбэлиит үлэлии сылдьар. Онуоха миэстэҕэ табыгастаах условияны олохтообут тэрилтэҕэ субсидия бэриллэр. Үбүлээһин киһи ахсаанынан тыырыллар уонна инбэлиит группатынан көрөн алтыонтан 100 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Быйыл бу хайысхаҕа 23 мөлүйүөн көрүллэн турар. Бу үлэлиир миэстэтин оҥорууга оборудование атыылаһалларыгар дуу, или кинне холобура колясочник инбэлииттэргэ ааннарын кэҥэтэн биэрэллэригэр дуу, или освещение, кондиционирование, мебель, анал мебель игин ылаллар. Ол гынан баран кыһалҕалаах өрүт үгүс. Маны туоратыыга бу күннэргэ киэҥ кэпсэтии, санаа атастаһыыта, опыт үллэстиитэ буолла. Онон инникитин бу биир суолталаах социальнай боппуруоһу быһаарыыга саҥа суол-иис тобуллуоҕа. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Балыктааһыны бобор ый түмүктэнэн өрүстэргэ күөгүлээн, илимнээн бултааһын саҕаланна. Бүлүү өрүс мууһа киһини уйар буолан балыксыттар илимнэрин үтэллэр. Муус аннынан балыктааһын тэрээһиннээх барара ирдэнэр. Билигин Үөһээ Бүлүү булчуттара промысловой учаастак быстаран балыктыыр сири докумуонунан бигэргэттилэр. Кэнники кэмҥэ Бүлүү өрүс уута ырааһыран балыксыттар көмүс хатырыктаах арааһа элбээбитин бэлиэтииллэр, бэйэ бултаабыт балыга доруобуйаҕа туһалаах, иҥэмтэлээх диэн санааларын үллэстэллэр. Саха сонуммут маннык, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.